Үтүкүнөн күндү истечилер бит, онна көрөчүлөр бит, бу часка, күнүсүкке часка, эгени бии руйдубут, айкалыбыт, бүгүн мусустар 8 күнө, неделе бит күнө среде болор, онна бу часка, ычат ылгай бери битин сагалыбыт, режиссердар Катерина Голикова, онна мен ытачы Нургуяна Батуева. Жоонотон бүгүнгү среде күнгө биге боларын курдук ычат ылгар үгүс бастын сагабыт серин талаадына жоордак үлөгө камнаска бастын ычатыгытта неделе ай көрсөбүт кепсетебит онтон бүгүнгү күнгө биге же кым кахыт кым народ сөбүлөн агар кахытын эдер сурналыстара үлөхиттере биге кылжытты келдер ол курдук кым кахыт сурналыга Диана Клепандина онна байдам сурнал сүрүн редактора Сюрин редактора, бияка Илья Аканешников, ылдыты келилер, үтүкүнөн. Үтүкүнүнөн. Үтүкүнүнөн. Жортон бастатан туран сандал сааспыт тиен келбитнен эгартелибет, үйлө камны солох күргөмнүк, күргөмнактык бара турар. Аннеке. Ага, жоуна бу кым төрттенмите номно быйыл сүз сылын белетир, онан же бу бу кемне эгиеттон үлегайт камнаскыт бу айыр беле койт бири деле акыт болангыч үле камнас бата бола жер болокта акы тук ситихилек үлели кам сыхы жагыты онотон дагы тускутна неме сас сахнан кепсетен барыкка жара дианаттан хагылыкка мен боллаган эте этен арбытын курдук ким кагытка үлелибин быйыл үлелибите максасыла болор Юрекпин бетерет, тута журналисты детен ламмын, хөбүлэммин, онна бу сақа хамы хөбүлэн агар таптыр нуротын қағытыгар үлелі кирбетін. Он үлелі кирбетін наға юребін. Отон бу сылдыр тұқары, мен үлелі абиткемнермін тұқары кім, ағачтын күтті күрік бірге болан, арас әлбәқті рәхіннері ұйтан кәлі. Вон оттон хуртаатчытын ахсаанын күнбүгүнүгөр дылы жоонук тутан олорор. Сөөп жатон Илья эндеэн бу байдам сурналга кассылаакка бу үлели келбиткени онотон сүрүн редактор болор булланди журналын тугунан онна бу кахан келбитин тугунан. Мен 2-нче 10 сетте хугаакка байдам журналга үлетен келбитим. Оюнуна көңүл өлүгүн жибитим. Тон байдамга көчүптим. Атом би сүрүн сөлбиттен та журнал опсайынан тугус сырдатар. Тесирин онна та тесирин үлөхөт жонун сырдатар. Тө кайсыт бот үлөхөттөрүн баханай кайсыт балары, урбаниттары, босолгор тухары төдү сөбүн өлөлибин. Ал тухары бу сака сирин кериен, сака сирин ахада албак таганнах, жогордах жонна хабиттемин. Сөгө Ол жонтуғынан кепси, керекси, хурнал. Сырдата де, онытын ха. Сурналыс кеге офсайынан бу үгіз жону катар интерехіне жылғалағы жону катар кепсетер де, онық түген бігеқа үгізде, онын бігі онын үйрі қаратуста ақпыт, онытын бу түгенге офсайынан кім қағыт, офсайынан делегей бу ағачыларғыр, ағачыларын катары олық бұхатчы себәйін тұтар, оны келінерген аллақ, сүйіләқ, үгіз бұсын аллақ, оны юлары дағаны ұйтар, онытын кенсертері дағаны белектер офсайынан. Бу сатырытағыты әге бұсырытуға анан кенсерт оңыр бұкут, онына бу әтін оқсы бұтмағын білемін әбеде беккетте, бу маны тарғаты ағачылар күтігер офсайын жон сәрге түхі тұтанар әрі. Аха, эти кенсерты онын, хе? Бу кенсерге ұстық балағынне қамсық тұран, ұстық балағынне кәлен кенсері требетақпет хен балайда болы, бұлырын кенсер бол батаға. Беге бұлағына сұрытатшылар бұтығар сомоға ғұртуға үйі берді. Ғұрып ағатшылар бұтығар бұ әтін оқсы бұт мағын бұ бәләғі бұт бұт. Бұ мағы бұлағына бәе бет барран үйі бүліктен бұлан, мастан, бәе бет оғыр түйерін, күхін ұстат әлбәғі өленетін түбігі көрсен, ағачылар бұт тұстырғыр аңыр бұп бұт. Бұқырды қақтан, седерай ойулан, бүчіктен, қағыт почттан өңе ұпып бұт. Ағачылар бұт нөмін ұтутан әрелер, социалны хетеміне, де күйер хетемігер ұрыян мақталырын терделілер. Онын ағатшылар дағын кірақ сәділер. Бұл қамсық тағаны кемегер өпсенен, нек бұға маңын кепсетей себәз олықтусыл жағатты. Онын білген өсі қанық тәрәхінлері ұдағы жағатты.
бу үбүлүү бүтүн көрсө. Үбүлүү бүтүнди. Быйыл тынча 900 бир халлакка, манчары кагыт утумна быт. Ким народ кагыт хүсэллак үбүлүүн билетир. Бу хылы эргитчи арас кабаннах тирэхнер күрэхтери терен дыктак быт. Ыйдарынан буланнан турур. Ол тирэхмитин иньетыл күнүгөр оттон тух жөхүү туруран аспып быт терибип бит. Оны сөдө элбектер сыл эргитчи бараллар. Онтон түмүк жүр төхүмөк тирэхин сыл бүтүтө болуктак. Үбүлүүдээхтерэхинди онтон аны туран бу иллере күн кагыты суруппут жаңа сүүлэк бу түгени терэхини белэхтээтиге жахайдык быхылаахтык барданый туух биристер баалар этени эти туух тен мен алгас долгуемун букене пиппин баалаах э бу этиң махын кас биди хуртатчыга бей ким хурппут хуртатчыга белэх хурппут сеп онтон бу күн бэгэхэ Ильракун дьякасев, ильракун кым, бирде дьяне кымы, күрілгене байдамы хруппот, агачылар бытыгар, сүйюлях, оню тыйпопот, ол туспа, ол тұхунан. Ол онютын беге қағыз түгілін, сылақсын ұйта бұд, сылға кетті ұйтарыты бұд, бұйыл сүрбе үстігілі болла бағылақ. Икітінші әтті ағысылардан ағылан ұйта бұд. Сүрін бірістер бұд, үрді ағычығайдар, ұрқы Трактордар, оньоналлар эте, тегурдук хүрін билистер турбуттара. Быйыл баллагана бу хүрбе тогустын чагыс мя холковайдах охотник магыгынтан саны ытык күйел олохтога ылла. Ол күрдүк телевизор донемута элбэх билист, отуттан тахса билис онемута, олар бейлерин, тоқтарын, сүйәтчілерин, кыйлақтарын, бұлықтары білеген, ете социальны хетемге бейтар бұппыт онюны, ол онюны көрін ағачылар бұтнамыну кәлен ұланды әрәлілер, мақталларын дерділер. Очоны ағачылар гүт, сұрытачылар гүт, үгес күрдік біле үйеріяқтар білелілер. Үйеріяқтар білелілер, онына көқтақты күтталылар. Ага, Джентон, бу икенге титтен нагына китте ыйтака, бу ты серин Джонатон саама сүрүннен агар суруттар болуктактыр, онотон командировкалар эген жастарга хайдагай. Тү сыры бары келегат барагат ий тү көрсөгөт. Хамсы кенине сети медиа бөлөк үлөттүрө мелжи командировка сыл жаратыбит. Бу республика барык устарын галета калит дебит. Нехилектеринен сонжачыбыт, нехиленен кытты көрсөтчүбүт. Онтон республика бут отон төтүн серин огон жагын сырдатачыбыт. Ол гана марантан бүгүрүн хомоё кеген хамсык туран командировкалар качактан мыттыра. Ал курдук бары кели токтобута. Ол да болгортон агачыга бүтүн капта сетиметин буспакка коробут. Телепионинен онтон ВКС неңү Обутон арас бу аныгы социальный сетимдеринен себестен. Эмнеттон топутун өлөптөн ханаспытын салгыга жабыт. Онтон билген чуга серген колобра бири деле актерге темен командировка жаллары болуде. Олар тустарынан айта кайда? Ага, быйылкы аян амматтан сагаланбыты. Баспыт неделе же ый саңа тыгар аммага баран келбиттери. Онтон билген буллагына тоқ кабарык тактыр. Мен хаңалагынан, горнайынан, усалданынан эмне тирэхинге бабаран кыттык тактыр, агачылар кытты көрсөк тактыр. Көрсөк тактыр дейтон, бу мусустар бехес күнүттен хагаланды. Мусустар бехес күнүттен 10 бехес күнүгө дейин бу чепчетилек суруту, ким кахыкка суруту бара турар дейт. Бу билеңге кемге суруппут кихи агачы тоққа тон офсайнан тоққа бары хырары. Атан билден туран көк жүстәй бу билеңге кемикелләр тогымы чөтө тохтарын аданы. Атан билден туран бу чапчыстыдах декада кемигер сурпык ки бидан чапчыкка сына сурутар. Сына хасамәт түгел, атан хасамә бергән түгел агаяк булар. Онан тон опсайның тохка экономическә хостохта булады. Атан нигелене бу кемгә хурпык ки атан чапчыкка сына сөбүлүр хатыгар хурналгар хурдан калар. Эбий сурутун сеп менди. Аманы таганан буллагына бу
чопчулан аттака мусустар 5 күнүттен 15 күнүгөрдүлүп почта бары салаларга чепчитилер сууруту ыдырларсы. Магны гыз 12 зона денарасыр. Бу чепчитилер хурутуну туханнан агачылар бут суруталларгар бегенгере бут. Маны таханнан беги почта нанер болбаган алок бут хайдан мобильный себеген диди. Куяр хитибинен суртуну эмела бут. Агыз 9 сүрбөтүт 5613 615 агуан агыстин нөмерге себестен эриен эхеги мобильный варианынан суруттары кысып. Бу тоокка хамсык кемегер хачыктаган кемегер сүрдактабы гастах нима дисаны бут. Жон барбака калбакка жетиттен огорон. Атан сөбүлүр кыйым кагытыгар онна атан сети медиа блог тахарыгар байдам хорналга көрүлгөн хорналга сүрүттөрүн калыктырын сөп. Сүрүттөрүн калыктырын сөп. Жаха бутун Илья бу байдам сурнал тутан оларбын бу маннытын сүрүннен ты ологун жагын да болун ди офсенен кенникемге ты кахайсты батынан жарыктан ачылар онна урбан эйгетигер үлэ камнас утун тахарлахтык бу ордук камсык кемегер урбаннан жарыктанар эдер жонолог үксээтеди ону бу манне холобре эн бэн геройдар гыттан ду холобурдангын кимнага тиеккен сөбү каннык улустар ордук белетен чопчулаң этиңеде онтон токтой хаби Опсайнан байдам порунал сөрүн сөйлө сорууга дейин тон мен то кистеле бар болгой ты серигер жон тон үлө булгара огус устук бюджет мештете кей хабар терти бет анан биги бее жарыктах болгутун агитацияга сатып бит байдам порунал деңге ал эми биги бу арас урбаниктары, пермендери кытты көрсөмөт, бу кенелер передовой опыттарын, идеяларын жаңгы серге тархата сатыбыт. Ол сенин кихи тугунан эме жарыктанары гыннагана, любой кихи тоқа барды, то кихи сатабатын, атын кихи сатықтақ бұғайды. Ол гынан бұран жаңға үксігер идея тейбет. Идея тоқтан сағығыбын, қайдақ сағығыбын де. Ол хен бігі бұ, чопчу жонлар холобурдарыгар оғырамыд бігі. Бу чакчы мандык идеялар баалгар мандык сагалга косоп эбиттен кинилер мандык кымыттар ондо мандык сетиспеттер мандык өлөлөн төмүктөрү буттар демит кайыбыт Сырдатагатти. Себептери күндү көрөчүлөр бит отун салгы биги кепсетибитин кылгас токтобул кеннеттен эме ыгытыкпыт. Эги 32116 32006 номердерге эриеңит. Санаатын эти кытын сөп кепсетиге кытыгы кытын сөп бүкүрдүк ким кагат. Эдер сурналы Хадиана Клепандина, она байдам сурнал сүрүн редактору Илья Конешников биги кылдыктылар билген кылгас реклама токтобул. Саскы чагылкай күннек үтүм аны күнүнөн күндү көрөчүлөр битин истечилер битин өсү түгүл ычатылыга бириге көрсөбүт бияка кым кагыт сүрүн бу байдам сурнал сүрүн редактору Илья Аканишников уанна кым кагыт эдер сурналыга Диана Клепандина келен ыргылжыттыылроллор эге кепсетиге кытыгытын сөп 32 11 616 32 006 номердерге эриеңет санаатын эти кытын сөп онтожо мусустар бу бехис күнүттен 15 күнүгө дылы чепчетилак суруту бара турар кетибит билгин сыныты төхө болор чопчогынтын этикка кыым кенин этемди кыым кене чепчетилак сурутунан адреска терди тыгынча кеме актердан бесакобай Салковбай, так, почта танылы тыгынча мэхэх агуан тюэт Салковбай болар. Онтон икки зонага тыгынча 5 мэхэх, онна тыгынча 6 мэхэх. Сөп, онтон байдам кене? Онтон байдам бу, мен санабыр республика самай чепчеги сурутуга хурунал. Окурду бастыгы бөлөкка 5 мэхэх 6 уни Салковбай, иккиз бөлөкка 6 мэхэх сүбе 5 Салковбай бары соға. Сөп, жа олыс бәтті қайты күрдік чеп-четілің сыналары ихітті біт, білген біғеге тұта істәйтшілер бітін бұға себәске тахара біт. Алло, үті күннен дұраба, істе біт. Үті күннен. Бұл мұматтан Василистов сұрттен бері бін. Мен кім қағыты бейген сұрыстаты сұрыттардым пәшті. Онна бұл кім қағыты лүйеттерін, бұл сақанар өтін өйен санатын ғ
сама лохсах мигар саханур ватан тахар бит кым кагат үлэттерин ванна ага чурым ди кинилери бу сисулла юбилейдерне эс рахметтен этитигистин нига газдалибен ванна билген тракинери бирге сүт бахты дигилери багарабын курук таптана абын бу кым кагат лох арас кайыскат гарчы тягат бах кемэ барын каван тахар тир Дымный самый цыпленок в кабинете, как пары, тысерин, улогон тугунат, вот дык не хачу, вон на кутатку, вон кутанин дендеры, улога раз, хайнскатик ахта, вот так сарк туахтан хиддянин, тверкян ахабын, вон оттан, вон сюйсу гэби, декэлэн ахар, токка дуннор, кухта ахтук суруттар, яхтара дембин, эрэнэвэн бов, бэйл гэдюгла, кахэт раз, дягин тиренай, бэйл сюйсу гэран атар, вон он, республикалықта ақтыра кім қырыққа құқықта ақтық сұрыттырал бар көріңірағын. Сөп, жамақтал істәтші бітігер Василийге білген өсек кес істәтші бітіне ме тұта бұғасы бәске тағарабын. Бағылығы үйе журналистарын Яныны, Ильяны, оны Нюрбияныны ғыддады ақпы мағарабы. Мақтал. Бір үйестіда кім қазапы саған келді. Әлбі істәтшіне оны вақығыт ағатшыны ұлыға де. Чөпчі вопрос бар. Әке үшке ғұрыппыт сұруту халқанан барады, оны тәнәйіне қаған болғы де. Аны болғаны бұл үйле яна чөпчі тағыты, еге жонлы қытты үлі еқі ден. Және бұл вопрос құтық бүтін чөпчіні оны ағатшығы Мамна да келдіктерін нәтәбін, еге түргітігі түрін әрәжен. Құлығыр бейбұл сұттылар тұмырлар қағып бұтын бұр оңға аяндыр, онтан бұр оңтан келдігіне, паға сануына ола сүйтпүтін кәніне. Итіне тұр апар күтәбеті болар. Сұрады, нестетігер тіксерендер әті болар, бейгі бұдан бейбітігер де үшіпай болады, әйеға де үшіпай болады. Сұруту тұғынан онына аян сұры тетерді, қағыты тетерді. Сен қағыты тетердінден болғана бейіққа Россия почтата ден терілікті оны салайын өлелетер. Бейті почталар көттеме хебәскі тақсан, бейіртекті қойленді ғытап бұд. Оны те ағатшы бұд бағаған атын почта терілікті тегір терді құпет. Дені мені мен білетен әтекпен бағарабын. Әтеннік ұттан почты өлетігірің сүйлер мәлжі келі тұрауғыр, редакция атығыр. Оны ұттан қазып бейді кей редакция әриен тиен кәлінің бейге қазып бейді кейінді кітті чөп-чөк ауқатын бұйар сабыт. Оны бұ кейі қағыта дұғы ұрынала дұғы қанны тиіп әтағын бартын бұл почта салық татығы терді ғыра бұд. Сұрымын білетінен. Бұл бейхі редакция бітір бұғатшы әриен тақсықтырын ады. Аға, ағатшы өтірме редакция бітігір әриен әтемсе бұл жоғыны бей адырын құрманы. Қағыты терді тұн осайынан де өр солғағы төбә бітір үрті еқі әп, оны күттен де құрыс көмел жүр өлі әбіт. Отын ұғы құты ұлыстарғы күтті сібәскет қайдағай? Ұғы құты ұлыстар кіттәді. Ұғы құты ұлыстарға бейгеме ағатшыларда ақпыт. Кенелер болғаны сүрінден почты нөңе құрталар олдыр. Ол ағатшылар бүтін өттіні ме қағытынан қатшы ебіт, ұрыппыт ағатшылар бүтін, ебәс бүтін тұта бүт. Сөп, жұтын бұ айыр коллектив күт, тұғынан кепсәдіққа қайдағай, әдір сұрыналыстыр түхі әлбәққіті жауыл тұғынан. Мен тені билет әбін өте, ағатшы бұт бастығы опыру ғығыр әпетті әбекі қалғы бұқығасып, кені үй бидді сұруту болғарды өден үйіп бұта, үй бидді сұруту бары тұрар. Бұ сұруту, бұ комплекка күйім, күрілген оны байдам ұрыналы кейлер. Бастығы бөліққа сыйната 2 түгінші 3 мүхақ түрден сәтті құқы бай, 2 бөліққа болғана 2 түгінші 6 мүхақ 5-5 құқы бай. Оны сұруту бары тұрар. Сөп, жары ұруту бары тұрар дейтілер, істәтшілер бітін бұғасы бәскі тағарабыт. Алло, үйті үкіннен істәбет. Дараба. Мен бұлғана ағабын бейімден ғылаққа құнтай қағыты өлі ғыртана үйті күрім қағыт сүйді ғылғар бұғылақ. Музейді әт оқаңыз бұттар, түргәсі үйтіне білет, әтті. Ол бәйтінен бар,
оны эге музейда кат копиясын үтәсәм барабыз. Мхм. Сөп. Җәре ике систерче битен тута бу хәсибәскә тарабыт. Алло, истебит үтү көннән. Алло. Мхм. Сөп. Җә әсәр ярин тут бу музей, музей барду, түмел барду ди бу руку материаллары, архивтары, түмен мухан фонда. Барду ден, онна блог бутын сөп туден ити истерче бит итерде. Күн бейте анан терибет түмеледен сух. Билин ите. Онтон агачы бит бейтен үтүе багатынан үтүн сөп, оны беге ол руку материаллары, подшивканы, кагаттар бутын. Надалах чакчылары мухание бит. Оны кен үтүн сөп. Түмелден сух, ол гана маран түмел терьерге буланыр маулар. Ага, ди. Сөп, жәрі, аха, әті көрдігі итіларға әппеттәне әбет, сөме бұғаси бәске телепіңге, аха, кетәхін олар олар, жәрі, істебет, алло, өйті өкіннен ұйтығын? Тегін, да. Кәлдің, аха. Жаңыртан. Мхм, істебет. Мен бұл ола келген поштанан келгей ген. Бұл ола тұрыста, батайға білі қығыт тақсылы күніктен ола дейді, вот устала, да? Угу. Вот. Угу. Калла. У нас айдан таксан жив турут, улык келем деп бет туппат болды деп. Эти бия жаңы батагай керди? Аха, батагай колошу деп келе бия алдырып. Бетти. Ну, сиби хедди буролу хеджет хазаты туталдырып. Онда түгери туганан эки кенттик үһе бүлү улуктоктуга мактабын билдирип. Эти кагыт сага таксарлар инде хүтте мохын күстәрен туппыт, оны кинедер өйә биттере, онда бизе лотерея урунда нуанне мутугар. Тогоры кинедерген хал ба билистик сиде. Улык кинеден баты кинедер бизе сүйгендер, бизе мактанды булыкта. Эй. Эй, аха, сөп, Ульянага мактана бит. Жәре салгы бүһе себәскә тахара бит, ике систәче битен. Алло. Алло, истебит? Итиген. Аха, итиген. Алло. İstebit, aha istebit istebit. Aha, hangar? Alo. İhiller, hangar? Evet, merhabalarım. Merhaba. İtiyorum ne? Merhaba. Ne neyit adı dağsın? Merhabalarım. Hı hı, iyi deyit. Kırım ayak, etin tek tutmağın bir yakta yakıttı, onu bir altı bulaktı. Hı сөп жетон итигитиге барын дияны бәйңе ме эпитте битинги билиген ме истечи битигер. Кантан эри бите булы? Кантан эри дигини ус алдантан бугла Полина. Победа курдук. Эти этен ар бутым курдук бу кыым кагытты. Икетенче хүтбе бир сыл маңны гаңары гарсурып бут. Казби дияга чыбыты гартер дебит. Бу би аңором мот почта терилтетигер туттар бупыт. Онон почталар таргатан эрер булактахтыр. Тие гаса тору. Мхм. Дивонотон истечилер битигер офсенан бу сурутун багалаг жоңгоди эхесе тухтен багат санагыттын өсү түгүл тохоглон турангат этитити вона бу кагыкка эдер жон боларгат бугытнан өссө эби канны кайысканы канны кеманы эби косеп кеханы гыды Илья эн кол бир сурналгар. Антон, мен тоқ техпіне, бұл чапчетілі ақ сұртуыны туғанан байдан құрылынағыға сұртуын денің ұрабын. Бастатан тұран байдан құрылынау туғағақ сұрынау. Тоған деді қана бігігі бұл жон сірген әрі өретін бұл баққа. Бігігі бұл жонға малан жырықтыны қытын сөп, оның көлелі қытын сөп, деймін ұян кәрден бері бейді. Ара сударыстымның өйебілері тұстырынан кәпсі бейді. Оны жақшы тұхамы жонна тұстадан кәпсей біт. Онын байдама ақпық кейі қолы бір редакция әлбіқ байы мақта құрықта кәләлер. Бігігі байдама ағамыд бұл ұғырғаққа маңны күйінлері болғы бұд, маңны сатыгер болғы бұд дендер. Наға жөндік нүчігет яқына отзыфтар кәләлер. Көмі құрдық бейлергер, сүйбе ама құрдық тұхамы жон бейлерін саналар. Настолына кенеге құрдықты кейтігер, үлі ақ
колобра аражияга биле халганга көтөрүп курдук ботахуллади бу сурукка тихилле хаджар онуттан кахан бар урна хаджаннар укта хаджаннар даны септеригер сумкаларга даны укта хаджаннар килнер кахан бар ааган туханыктарын сөптү антон диана инне же тухтин ситерим биринде антон этемме катыланаттакка сурутуга бу чептетилер түгөн эмечет пак хуртан калдыктырына да агачлар бит Оннотон беги агачлар бу тустаргар үлелибит. Кинлер тустаргар бу ая бу тута бут дияқы. Оннон индикетин даган бу ая тута айымны лақты күлелі хамсы хитчек бут. Де, онна улана тухтен ыйдықпын барабын қолабыра бу Эдер Джон Диананы томен ұрқатан білер болам. Де, ұсы Джон лоқ бұтыттан бәйбә бітін білсе бет. Оны бу күм қағыққа жа үлелі қансы офсаның сұрыналыз боларға қайдақ офсаны ұйыллық қанады, қайдақ кейіп олық қанады. Де, ән бәғін қолабыра қайдақ сайынларан бу үйрағы тағынан де бәғін Эби жекиниге ааган дуу офсайынын эбетерин бу билигини устужон таган оголорго сүбелен амалан тухтинди теңеди. Ага, тухтинди. Мен боллагында устуден хиджаммын кыым өлөлү кирием иннине республика албакагаттыргар. Кийин корокка үйе журналга университет кагаттыргар сурья жыбытым. Ол сурья кеммер хамай бири тахсан юрия кылан онна туугалан сакалдытылла кагыт жалын кым өлө. Өстөтү күлүтүү күндөн күндү истечилер бит чатыллыга бирибитин салгы ыйтабыт онтон билигин бирибит иккис түхүмегар биги бу сотору таагата бүтүн арасыетагы мусустар ычча каналлаг фестиваль болан аспыта онутун үгүз жон жоллоо жокуска коракка бар жон ыччат бягыт сылжан көрбүт болуктаакыт онтон бу нэхелекке тыголорор жон күүк экраннан бартын эме көрө истебиле сылжар болуктаакыт онно же бастың проекттаак Кыйлак болбут технология онна управление колледжин устужона Альберт Попов ылжытты келлей онна кенис алаячыта преподаватель Прасковья Яковлевна Жиркова бүгүн биге студиябытыгар ылжытты келлер үтүү күннен жотун бастатан туран бу бертайхай кыйыгытынан эгардэлибин олус тен беттайха жы бу бүгүн мусустар хеттис күнү бүгүн доробуя күнүн бии белети биттен ука жы бу сөптү бехен доробуяга спорт чөл турук онна туризм эйгетигер эге тухтен иккистын второе дыхание денде марафон доробуя марафонунан ден аттаак үленнен кыяңыт 215 суммалаак граны ылар кыга хетистигит жолус бертайхай Альберт Попов онотон салаячы кехи быгытынан Прасковья Яковлевнатон эйтен агалык боллади биги Арктический государственный агротехнологический университет Ихнен бар, колледж технологии управления колледжин. Бүгін представителдері келен ұрабуд. Беге боллағана университет бұдығар бұл мұсыстар фестивалігар әддеттен бәлемді не бар бұды? Онны боллағана опсая университет Ихнен 5 проекті Василина Павловна Лукина итерулаға проректор қая бұды, үйлән сағаланы жәді бұды. Онна же биге бу бары бирге мустан бастан бу Василина Павловна бигеха үйрөп биде кайдак же бу проекти сурюкка хаби кайдак краңга кыттыкка себи кандык направлениялар баалары да ол инне кулбар би университет бут бунине кулбар булырыңы үйрөк жылынан хетте мөлөн курдугу кулбар воспитательный отделге ылбыттар абитсе гран кыендар ол ин биге кулбар тирех болбут биге билер көрөр жанардак боллак бетти сеп онотон ол Черчитнен биги колледж бытыгар же ыңыранланнар бигеха команда тоңорун жетилер. Биги команда бытыгар опсия төт огон ылдыбыт. Ал курдук БМ куратор быгытынан БМ тухтарбын оголорбун ылатлатым икки огону Варламова Галя, Попов Альберт, онтон зоотехния специально хаттан Анжелика Гавриловна куратор да хаме икки огон ылдыбыт. Хабаров Вася, онна Миронова Нарыя. Сеп онна бу төт ого боламыт же биге бу проект сурген сагалатыбыт. Онна боллагандан бастан ол проект бутын сурген бутер кыжы сыйгалар калтылар да баалар эте. Аны ол тунун атын Альберт эсе кепсиягы. Сеп оннатан тох
мусустар тугар биге бастыгы оппытыт. Хэ биге кандаганы бинине мен даганы боголорум да сурый хаджибатыктар болма деп алихин баллагана. Тутолог бедин бир экке улыстыгыт. Алихин онны хайдар атан тирэхтэх боламыт баллади алихин онны үйрен. Эй биллах болангытти. Аха. Альберт кас курс көрөн аганы. Мен бастыгы курс көрөн бен типо техника тугар специалистер. Аха. Он там был долгу юлах, каратек, она... Каратек был бакулахам болыдя. Так, бакаранга бихи бәлемленен халамыппыт, бу кулын тутар халамыныттан. Онны бәлемленен каян әлбәх сыгылаға төбет, бастан көріп бүтер. Онны Василин Павловна Укина ау бихитін күрюриддан каян көмілігін. Маннык син результаттар кәді халыппыт. Ага, де. Ота бу тематын қайдақталығы тегеге, тематын туғынан... Бастығы проект бұд бейіға сублиматор тұғынан қайя тауып бұдға. Ау сублиматор бұд бейіға ванық авитамизация ғытары ғорғы, студенттерге, үлеттерге өрақ бөткенігер. Ау кәнеттен топыдан көрбі бүтір әрғанна хағысы бетондық болуар батын әрелизация тұны ғытарығар. Ау ғын үккес проект бұдығар бұл хабат үсті бүт. Оно марафон здоровья второй дыхания ең дых бұтын мағатты бұд. Бұл әлбәқ кейі коронавирус пандемия кәмегер өрейді қаяты де. Оғын кеннері маңнық үші хоуғы тұрғыран әмдейірік тұғынан маңнық бей проект бұд бұл бар. Бес мероприятия лақ бұл бар. Бес мероприятиянан ол бей сыл ақсын кеннері әмдейік тәқіп бұд. Қолы бұры қаны қайыз қанан барар ел. Әмтер ден бұл беге сәптігердер ден. Сәптігердер дебет құрды болған сәп. Қаны қолы бұры түхі үркем нәқ болар ел бұл ұқтағы айуанна? Бұл, например, аутын нега, үйбе бері сылғаде. Беге ол скандинавский қамыдың ұдықтақ бұд. Оны үстір ұқтары күтті көпсіп бет. Матвей Уиткин Иванович ден бұл... Сағайырын қамсығдың председателі болар болуа де, скандинавский. Халықта қамынан жарықтайды де. Екес тоқпытынан ол бейғы әпка ағыр тұғынан кәпсейір ректор бұд бәді кәпсейіқтақ, үшік өнік те кәсіп өппет. Үхіз мереприятия бұдығыр, например, йога тұғынан ұдық бұд. Оны Федотова денеме үші бай инструкторы күтті кәсіп өппет. Оны төдіспітер пульмонолог Россия үрдінен ау кемегірі түбіт. Михаил Николаевич Шетинінден, Стрельникова үйрәғанан маңнық бейден әмтір көтігінарға үйрәттір кейін. Сөртті ұқтық тігінарға үйрәттір әрчелейлері көтдірілдерді. Оны бәхіз бітер бұл Сақахерин Центр гигиены эпидемиологии бейіға тоқы дықтамы, лексия дықтық. Әпке маңнық қады қуынан тарағынан. Қызық қағыдын. Аха, де. Отын ити марафон қолыбыры олыққа қаған кереріден, онына кемнәғіне күттіқтірін түсөбі? Марафон мұт бігене болағына кәлер өр ажылығар сағаланар. Балаған ұйыттан ұмы егердері. Сәп, онына болағына онына күтталар біхеге университет бұд студенттіра, онына әдір специалистер. Әп, әдір үлхеттірі. Аха, онатан сылыста табарар ден. Олеген волонтерскай әтерәттер ебейт қолыбырды. Оны қолыбыр бұл оғылар бұтын бігеге сүйіс кейіне ақбатты бұт қолыбыр бірді мероприятия бұтығар бігеге ден. Онына кенлерге бұл бастықыта қайдақ сағаламытыттан жа чөл тұрыққа тақсаларығар бігеге маны кәтәң көріқті әқпет. Олымнытын тұпсуытын кәті әбет болады. Оны отын хастырыттан кімнәң оны күтті әқтірін сөбі қайдақ саяпқаларын берелері, қайдақ жонның мұстат үйелері. Отын бігеге университет бұт егенен отын хембер тұқ пара тұрарда статистика қасуға ғайчары, қолыбырда, қандық кемі ұрғатары, бігеге опрос оңар бұп бұт әбастансы, бұны бұллағана ол опрос бұт түмігінен әккі үйшеке оға петті әбіті, отын ол оғылардың қолыбыр ұлғаннаңара тұқтулар часты болейуд. Әлбәқті өтжалар, көмейдері өтжар. Оны бігеттен именно ол пандемияға қолыбыр ол коронавирус тавыттар ден бұл бадақ болады. Оны қолыбыр часты өтжар олары мейліқ бұдан сәптен. Заявқатын біге болған үйттен қомы ебіт, оны болғана программатын, болғанетін оңыр оқытақ бұд. Сәптен премьерна толқыда бұд, біге ол опрос түмігіне. Әп, оныттың онтықа бұл балағаны еттен үлілен сағалықта. Олық қоғы бұл
үбіленен тұрағыңыз сағылықта қаттенде, оны жәбілі болады. Ото жәбі Альберт әнбәйін ұттын күтачы бұғытыданды, өпсенің бұ мұсыстар фестиваль, бұ маннық ұлақан фестиваль бігіға сақабыт сергер бастықытын ұтылынады. Оны тұн үгі сұтчады көрбітің болу, бәйін өпсенің қайдақ туған алағы жағыны, оны атын үлелері ен бәйін хиттағанды. Жауыл туғынан кепсәрі бұл сән фестиваль туғынан. Ау, сәлбәқ маңның әндірігіне үлілері көрді. Например, медиазона ұстар кенде нұйдықтырын бағыра бар, кейіне ұқтырын бағыра бар, атынығы бар. Оны оған баймай оның проекторы тұқыда ұттыр. Бұқытыр бігі ғырам бұд, Росмау жөш кені. Бауттар әмелің көкітірі дейе сумма қайықтырын сәпі бүт. Құрықтыр проекторы. Антон би бастык проект по ванга охан токка хумага барбаккага манды кара хумандан но более эффективный ден бор бувади ондук токка понятия хаяты бутса мусустарга бетер элбах бай манды билилах кихлери кардым о олтуны кепсере Михаил Гаустиян, Михаил Башкатов, Алина Загитова иген эти гарозин ден эре бутин кале хаджутин каран интерегани хиттим Беттәғай, оғыз шөй проек асты. Отын маңды көтігірі костул, кейінлерттен тұғынар сүйбе ама мастер-класс ең күрді кейін бәр әтуді оны көрсігі құлы бұра. Бұр егі тағынан эксперттар ханаларын. Бұл көн тұтар сүйбе үш жығаттан сүйбе бес жығады ғыруы консультация ұппыттыра бейіға эксперттар Росмау жөш кендері. Тұғындар қанг Охи балтышығыға очный защита болу да, о проектор бұдан кейіне. Кытачы бар кәлем бәлір, оны кәпсен қаян защита болу бар еді. Оны хүйбәттес күн тұтыр күнігер ол жылшы проект бұд, оны ади мұсыстар де, әс фестиваль бұд. Маңы болды, мен қаратық әде эксперттір тұстарына дейіппін бағарымын сіп. Светлана Стахина ден құлы бұрда, Елена Воронинда. Хайп, он нахалы бұр Мадина Гуриева денді. Бұл тұқтар эксперттір сіп, арас университеттартан, ті преподавателдер, қолы бұр ответственный туыры секретарьдар, еген келелдері бітсіп, арас-арас сірттен. Хайп, оны те қолы бұр Бехеха кәлбіттері, қолы бұр Астраханьтан кәлбіттері біт, онына Москваттан. Онына бігігі проект бұтын қолы бұр бұ оңар бұпыт үрдінен, қолы бұр бұ хүрбі бес жиғыла кәлбіппетін кәнеттен жа қайдық бұ ғраңы күттіғ қәбі бүті ден проект бұтын жа аңаттан қаятылыр. Сіп, оны бұл ғана бастан бұ үшей байтық маңық өйден істебетімден бастан методическі рекомендацияны көрі бүтсіп, бас әніктен үйретелілер қолы бұр қаз бірді тұққа ердебілләқтір. Оны бұл қолы бұр бұ фестивальге болғана, оны бұ білген бара тұрары, бүгін бірді бітір ғран, Росмолодежі әті ғраны. Оны бұл қолы бұр методическі рекомендация қолы бұр маңықтен әтелдерді, қолы бұр 14 састарыттан 30 састарғар дере. Икке боллағаны қолы бұр тұқтен. Бәлір тұспа сайттақтыр, ол сайттырер керенген бұбаны ұлан толырауын барыдын. Сөбжі, білген өте тұғынан өссі салғы, оны ғраны қайдақ сұры үйіққа сөбін тұғынан бігі сихили кепсет еқпет, білген қылғас рекламаға тоқты бол, қаннадағаны барымаң бігені күтті берге болың ден көрөчілер бітінің, істәкшілер бітінің ғырабыд. Салғы бері бітін ұйта бұд, бұл сұтұртағы та бұл бүтін арасы етағы мұсыстар фестивальға, ұтшақан аллағы фестивальға бастың проектақ Альберт Попов, онына кене салай ачыты Прасковия Жиркова. Прасковия Яковлевна Жиркова бігі қағыл жетті ұлыр-ұлыр, оны тұн бұл маңық бастың проекті қиылағы боларға, оны тұн атын соның үлені үлелері қамнастары хеме бәғыт жәнерінгет көрі істі әңәрі ұрттақытті, оны атын өсі қаңық бұл проекттері бәлеті көрдігіті. Бігі болғана. Мен бастан бұл бастан бәм үйеріне әжіпінсі, бұл проект Василина Павловнаттың бігін университет бұттан қалы бұр үйеріне әжіпін, оныңтан бәм тәңінен терапи бұғытынан үйірбе школаға оғым ақсы класс күйерінер. Хеп, оны қалы бұр мен класылай әчі бұттығар әппетім, Таисия Горовнаға оныңтан проекті мен үрген көрі қайын дейбетім. Сіп, оны болғана кене тұғынан қолы бұр сұры үйіққа мен көмілі өм қайым деді. Сіп, оны тұн бәйбет оңырын көріқпі тәхеге оны көрін бір-бір келі әрін деді.
Сеп аннатан оголор опросы петернан же ахс кластер хил тохс класска тахсаллар антан тохс кенттен саңа профессияны талаллар. Этан профессия ден болды направленияларын, хеп аны сон бирс класска. Оны боллагана именно бу профессия тухунан профессион навигатор ден проект сурибуттара. Оны защиталан эми сүз бен бестигин жанал буттар. Ахс класс өрүнөчүлөр. Ахс класс өрүнөчүлөр. Оскологолор көрөмөчү анан алар. Ага, он бу проектка булан 14 састартан 30 састарга дилди дерек талдар. Эп олигин алар ровно 14 састартар ахс класстар анын оннукунандар алкыян кендер булал профессияга эми арас кайсылак мероприятияларды талдар. Оны таханан бейм тәрәбіт дайдым бірге үйәрімміт ұлаппыт кіргіттар бар әменніктен әппетімсеп, мандық әме болар әбістен. Оны тұқтарым сразы ме олық ұлыны түстілер, тұғыры сұрую қайын дейтілер. Әп, онаттан кіргіттар, мұстаннар бір әрі бүлгеметтен бейлерін, проекттарын сұрыдылар. Мен болғанатты кәлі бар хаджан көрөбін, онна мәні тұғы-тұғылары дыққа сәбін ден қалыбыр әтен беребін де. Сәп, онаттан онны кінан қалыбыр бұ үс проект, қалыбыр мен бәм курируй дабынан үс проект тақсы бұта, онтан бұ екі проекті көй бұта. Кайлах бул бута. Онтан атын проекттарга бу кайлах бул бут проекттарга булана мен алыс чүй проекттен Николай Захаров тени көрбүдүмсе. Бу булгана Долгану Мухтар тустарына кинлер булан эдер чаттар кажык аксаны алыс чавы дебит. Олиген кинлер бу бейлерин тухтарын сүтербеккелер, культураларын сүтербеккелер, ону үйетитеннер ютуб каналы гарген шойбайт өрі видеос тухтарын бағаралдар әбітсі. Айте қолы бұр тух... Күнне олықтырын жағықтарын, традицияларын. Аха, бірағаниктарын, маны тири растыр, қолы бұр оны күрдіктарын. Мен оны қолы бұр... Үгестерін. Аха, үгестерін. Оны көрім мен шойбайт кеген абыдым. Өсі бір проект болағана бұл колледж инновационных технологий ден, ТСУФУ-гінен бар тұққа колледж әме тұқтен. Білген күрджағас жүндіргі әбәден, әдәбәпін бұл точна атын сәп алғынан барам бұл әбәлерге көмілі үргі кеннер жа волонтер дұқтырын бағаралдар әбді астағалар, ең бұл халақ сәп, мен бұл көрдіқ біне. Әме бұл пандемия сада болынан қолы бұл тұқта Жәбәт, әті күрдің біттен бір саңа сонын проектіні үнік бәғат күтті дағаны сылжаңыз бәлейті көрігіт әмечуі болады. Альберт қолыбыра, бұ ән тұз бәң онына сұлай бір қаманда біккетті. Бірге әте толқұйдас бұт, әйін кітір өліліс бұт оғылырың тұғынан кәпсәрі жа атты талаңын. Так, оғырым Антон Варвама Галина Спиридонында, әдей анықуныстан бұған таққар, кемеге емей бастығы курс оғыты. Антон үкке атын оғылар бұд, атын тоқтан жауар специалистын, зоотехниктен емей бастығы курс оғыры. Қабаров Василий Иванович, оны Миронова Нария Семеновна ден. Бары түрден бұғау бұғын бір проекті сабыт үйен, қаян бәлімден мөппет көңін тұтарағы Онна бұл білімленен қаяғын, үйерден, ғағавандық опыты ғана қайтарды тақпытте. Онны ғай, басы құрыстан оқ сетігі бәуіті бұл бүкітте тұта кейреттаны. Бәң қантан түрі тақпын? Бәң намтан түрі тақпын, нам бәдетті. Икке сасқуа өрен бөтен, басы 9 сқуасқылы. Онны икке бідей қыл бұн қамағатта саға француз келіцейгер өрен бөтен. Сөпте. Это бұл технология, онына управление колледжігер өрен әңде. Бұл колледжің туғынан кепсәрі группатер түхе болуан өрен әғатей қайдақ өрек барыры өрсен. Бұл колледжден ғатуы егер 2-ші ғанағы сауыттан қағыла ауыта, маңдық бар болуан ден. Әтак бәхей группа өтігер хүббә әттағы бар білеген. Бұл депуат яқтник ден ғәп, специалін әскі. Опсай 9 күз бар, оны ғанағы суау бар әде. Үйден тұғынан кепсәрі? Үйден тұғынан де. Теплотехник өнді тұғы өрі дағады? Бәхі кәтеліні установкалары өрі дәбет, агрегаттары өрі дәбет. Та гидравлика өнді ұқсыны еден. Например, бұл жейлерге ғывас келдерек тұғынан еген өрі дәр болақ бөтте. Оны көден сығынақ әме проект оқуы дауыз кейде ғана алақ бұл. Олық өйің ғанаң барда проект болын бір әжерді өтін. Қанна олырығы тұй, үйерінер хүргет қанна бары, онына опса ең бәрілерді білген бітер әрі әжері олырғы ең анаң қадыр әйтеннерей көрдік кепсе қара бұйырық тұғынан.
бихик колледж бутыгар обсая хэтті хүйс тэн тақсаға веренер. Олардан бұл заочнайынан 200 заочный веріқті әңі веренелдер. 500 тэн тақсата бұл очны веренелдер. Обсая хэтті специалистыке веретелдер. Қалабыр бухгалтер да бар, юрист да бар, повар, кондитер, идете теплотехник, затехник, қалабырда тендік иделерге веретелдер. Оғылар үйренер, оғылар общежитиянан қачынан алылар. Қалабырдан бары да бол батаратты үксілер алалылар. Оныттан бұл бәхес шығылаттан бары үйрақ бітігер, өлі бітігер, оттан жа бары көрсен мүйт тағысты бұд. Басы курстар тұн жа ұсту жон олығын жа ғаңа көрін істен біленер дәқатте. Бұл инені келер то жейлер тұнларын үйрін олар дақтыры де. Бастықы үйріні түйен баранлар бар дақтыры де. Бұл 11-іс класс кәндіттен кәлбіттер үйрін біттірі. Онтан бұл 9-іс класс кәндіттен кейлбіті олар бұл тұққа. Бұл саңа тағыстықтыр әді. 9-сіз класс кенті қаны кеділер балдары? 9-сіз класс кеніттен юрис үдеті бар. Хеп, онына... Аха, өнді кепті. Отын үйерақ төлі бірді әқтен барды, бетерін барды бюджетіне дұ? Қалы бұр 2 специалистке затехник. Теплотехник. Аха, теплотехник үділері бас қолыр. Онына отын конкурсынай түгі ағаннар керелдер. Онына ақылар атын үйерақтар бейіқі қатшыға өретелдер. Отын тұттар саларғар кенлерге егейлері мен ады болады қас бейді иденден де, бетерін аттестаттарын көддірін бәрін керектірін сөпті. Тоқсыз класс кәніттен керер болықтарына қолы бұр кенелер бұл тұққа қайылдар. Туады. Аттестат түмігінен көрілдер. Онтан болығана 11-іс класс кәніттен кенлер бұл аттестат, онына тұқты. Еге результаттарынан керелдер. Тұн профориентационна еген бұл үйерек қатын сырдатар, кепсирин құрдық үліне осынан бұл республика дүнен ұлыстарынан ең төхетар қатағады. Төхе білелдер үйден сөрке? Бейхан нұқ ұты сылыты барар ұнық үлелер. Білеген болағана робына үлелей қамсыға қылжалылар. Бейхеге арас ұлыстары кәребет, қолыбыр ұсалдан танытырлағаты кәлбеттері кепсен. Оны бейхеге университет бұд ихінен мая первая профессияден әме олысы шүй проект үлелей тұрары. Ол болағана қолыбыр оғылыр 9-11 класқы өріні әджер олар бастықы иделерін ұлықтарын сәп, қолыбыр повар кондитері дәтін ұлықтарын сәп. Кенлер дистанционы өрін біттірі, желеріттен олар оныр, оны өрінен өте теоретическе чағынылан баранлар, онтон кәләнінер бейхі бұны практически жа университетке бұл тұқ бірометігер, каникул бірометігер ұлылар, өрінділер, онтон экзамен тұттаран баранлар жа әтергілі... Ұрутан өреті деп көрдік болар әбітті? Специалны сыланлар тақсалылар қолы бұры. Әбі қолы бұры өректі ақта болдықтарына, әбі үрдетінер көрдік ғынықтарын, туғанықтарын әме сөп әбіттен тұн. Себе әстәр болдықтарына жоңына әйеқа қанна тақсықтарын сөбі? Атын бейгі сайт ақпыт, сайт ақпыт, инстаграм страницата да барды. Әтерге дылы қанна бағар бейгі нөмір бітін, төліпемміт нөмірін, почтавдың, электронный почтавдың бұл оқтарын сәп. Онытын бейгі олыс ден өребейт, қолыбыр оғылыр интересті ақ кәләнлер. Онына университет, колледж олығыр, күттар, бағалақ оғылыры бейгі өйбіт. Кәп, онына онлықтары да көрді бет. Онлықтын бұл тұта оқылығыры бұл айлықта бастары курс болықтары де, онлықтын бұл маңнық ұлақан бөдің бір аяққа тұта кетсе беттері бітті. Үсіллах, да, колледж? Үсіллах. Үсіллах, те. Отан, Альберт білген жа тұқ сыллах құрықтағы жағаны бұл ғранға күттарға тұқ нады әбетей, ұстудион әдер мечтаду яка уади, оно каттан каян, оно кайка хабибит. Кихи ман албака уернер бит гранга каттан. Карор хайс ката им барта овус вариер бит уже. Оно бир хако иган капейкан барта нагар бит кен хот тургар оно сметани хот тургар, са финансирование хот тургар. Дополнительный фай вар иган карор бовганди, например. Әте ақсым ден полиграфия туға бар деп еқа сақайырыгар. Ол кендері күтті бейі полиграфический ұсуғы ғыры көпсет әмбет, қаямыт доғы ғырты әрсі өппет. Оның бұды ең барыдың ау грамматы әркелері әртіқ бітті.
Грант сурия грантон рэханнах. Кэхи альбэхо токуйдон надо, кэрюэн сотон надо ведь. Окэнтэн эсэд окуюдэ дэмбаран очсан зашитывай хэннадан. А, ну-ка, кэмскэ хэна вар, дэ? Кэмскэ хэна узэр ханнах. Унутон салаячыгар махтанар бодлаан, дэ, хамай сюрюнэ. Ну, салаячывар бу Жиркова Прасковья Яковлевна махтанабын, Мария Николаевна деканатка, Наталья Марковна, она бу проректор бутыр, тох бутыр, Василина Павловна Букинага махтанабын вахан. Вахан махта. Сөйбжуына үйрақы тұтарсаатшыларға үсі тұқтен тұғылон бұ күрдік әтеққын сөйбетіне рүскөйе? Атын, мен сана бар қолыбыр білген әлбе қоға тұқсыскеніттен қолыбыр келен бағар әді, қолыбыр үйеренен, атын сірге үйеренен, санғаны бәйден бастық специалінен қолыбыр ұжы ұлын бағар олынық студенттерге оннотон осколны бүтер бит алдырга беги университет пыт колледж пыт ана хагас беги эгетнике тәбит оннотон беги төбүттен беги интерегене этергел студенческий ологу көрдөр юк бит этергел кытыннар юк бит оннотон Келенге теге әлбе білені көріне ұлықыттен әрендері біт. Жа, мақтанабын бұ бүгін күнге бігеға кәлен ұлжетті абы күтігар Альбертка, оны еқа Прасковияға, оны салғы дағаны бұ күрдік оғылар күтірі оғы күрдікті тәңе опсай санаңнан түмсен тұранғыды бұ күрдік тәртәйхі ғранларға, проекттарға ұлоғаң арқыртын күттан ергетер бағарыбын, оны еқа сетихи келе тұрдын. Күнді көрәтшілер бітігер бігеге мақтанабы тәйеқанан ресурдар үлелі әтіп Сатыбыт, оны бары әтенге үчігейірі бағы.